pars prima vulgate clementinae haec a transscriptio a societate libri voce facta bono publico usu iest liber genesis caput primum in principio creavit deus caelum et terram terra autem erat in anis et vacua et tenebre erant super facem abyssi et spiritus dei ferebatur super aquas dixit deus Fiat lux et facta est lux et vidit deus lucem quod esset bona et divisit lucem a tenebris appellavitque lucem diem et tenebras noctem factumque est vespere et mane dies unus dixit quoque deus fiat firmamentum in medio aquarum et dividat aquas ab aquis et fecit deus firmamentum divisitque aquas quae erant sub firmamento avis quae erant super firmamentum et factum est ita vocavitque deus firmamentum caelum et factum est vespere et mane dies secundus dixit vero deus congregentur aquae quae sub caelo sunt in locum unum et appare atarida et factum est ita et vocavit Deus aridam terram, congregatio nesque aquarum appellavit Maria, et vidit Deus quod eset bonum, et ait, germinet terra herbam virentem, et facientem semen, et lignum pomiferum faciens fructum iuxta genus suum, cuius semen in semet ipso sit super terram, et factum est ita et protulit terra herbam virentem et facientem semen iusta genus suum lignunque faciens fructum et habens unum quodque sementem secundum speciem suam et vidit deus quod esset bonum et factum est vespere et mane dies tertius dixit autem deus fiant luminaria in firmamento celi et dividant diem ac noctem et sint insignia et tempora et dies et annos ut luceant in firmamento celi et illuminant terram et factum est ita fecitque deus duo luminaria magna luminare maius ut praes et diei et luminare minus ut praes et nocti et stellas et posuit eas in firmamento celi, ut lucerent super terram, et preessent diei ac nocti, et dividerent lucem ac tenebras. Et vidit Deus, quod esset bonum, et factum est vespere et mane, dies quartus. Dixit etiam Deus, producant aque reptile anime viventis, et volatile super terram sub firmamento celi. Creavitque Deus cete grandia, et omnem animam viventem atque motabilem, quam produxerat aque in species suas, et omne volatile secundum genus suum, et vidit Deus quod esset bonum. Benedixitque eis dicens, crescite et multiplicamini, et replete aquas maris avesque multiplicentur super terram et factum est vespere et mane dies quintus dixit quoque deus producat a terra animam viventem in genere suo iumenta et reptilia et bestias terre secundum species suas factumque est ita et fecit Deus bestias terre iuxta species suas, et iumenta et omne reptile terre in genere suo. Et vidit Deus quod eset bonum, et ait, faciamus hominem ad imaginem et similitudinem nostram, et apresit piscibus maris, et volatilibus celi, et bestiis, universaque terre, omnique reptili, quod movetur in terra et creavit deus hominem ad imaginem suam ad imaginem dei creavit illum masculum et feminam creavit eos benedixitque illis deus et ait crescite et multiplicamini et replete terram et subicite eam et dominamini piscibus maris et volatilibus aceli et universis animantibus quae moventur super terram. Dixit que Deus, ecce dedi vobis omne herbam afferentem semen super terram, et universa linea quae habent in seme tipsis sementem generi sui, ut sint vobis in escam, et cuntis animantibus terre omnique volucri celi, et universis quae moventur in terra, et in quibus est anima vivens ut habent ad vescendum et factum est ita vidit quod deus cumta quae fecerat et erant valde bona et factum est vespere et mane dies sextus caput secundum igitur perfecti sunt celi et terra et omnis ornatus eorum. orum complevitque deus die septimo opus sum quod fecerat et requievit die septimo ab universo opere quod patrarat, et benedixit diei septimo et sanctificavit illum, qui in ipso cessaverat ab omni opere suo quod creavit Deus ut faceret. Iste sunt generaziones celi et terre, quando creata sunt, in die quo fecite dominus Deus celum et terram, et omne virgultum agri Antequam oriretur in terra, omneque herbam regionis priusquam germinaret. Non enim pluerat Dominus Deus super terram, et homo non erat qui operaretur terram, sed fons ascendebat e terra, irrigans universam superficiem terre. Formavit igitur Dominus Deus hominem de limo terre et inspiravit in facem eius spiraculum vitae et factus est homo in animam viventem plantaverat autem dominus deus paradisum voluptatis a principio in quo posuit hominem quem formaverat produxitque dominus deus de humo omne lignum pulcrum visu et advescendum suave lignum etiam vite in medio paradisi liunque scientiae boni et mali et fluvius egredi ebatur de loco voluptatis ad irrigandum paradisum qui inde dividitur in quatuor capita nomen unifison ipse est qui circuit omnem terram hevilat ubi nascitur aurum et aurum terre illius optimum est ibi invenitur bedelium et lapis onucinos, et nomen fluvii secundi geon. Ipse est qui circumit omnem terram Aethiopie, nomen vero fluminis terci tigris, ipse vadit contra Assyrios. Fluvius autem quartus, ipse est Eufrates. Tuli tergo dominus Deus hominem, et posuit eum in paradiso voluptatis, ut operaretur, et custodiret tillum praecepitque ei dicens ex omni ligno paradisi comede de ligno autem scientiae boni et mali ne comedas in quocunque enim die comederis ex eo morte morieris dixit quoque dominus deus non est bonum esse hominem solum faciamus ei adiutorium simile sibi Formatis igitur Dominus Deus de humo cunctis animantibus terre et universis volatilibus celi, adduxit ea ad Adam, ut videret quid vocare tea Omne enim quod vocavit Adam animae viventis, ipsum est nomen eius. Appellavitque Adam nominibus suis cuncta animantia et universa volatilia celi, et omnes bestias terre. ad vero non inveniebatur adiutor similis eius. Invisit ergo Dominus Deus soporem in Adam, cunque obdormisset, tulit unam de costis eius, et replevit carnem proea, et edificavit Dominus Deus costam, quam tulerat de Adam in mulierem, et aduxit eam ad Adam, dixitque Adam Hoc nunc os ex ossibus meis et caro de carne mea haec vocabitur virago quoniam de viro sunt est quam obrem relinquet homo patrem suum et matrem et aderebit uxori sue et erunt duo in carne una erat autem uterque nudus adam scilicet et uxoreius et non erubescebant. Caput tertium. Sedet serpens erat callidior cuntis animantibus terre, quae fecirat dominus Deus. Qui dixit ad mulire, cur precepit vobis Deus, ut non come de omni ligno paradisi. Cui respondit mulier, de fructo lignorum, quae sunt in paradiso vescimur, de fructo vero ligni quod est in medio paradisi, praecepit nobis Deus ne comederemus, et ne tangeremus illud, ne forte moriamur. Dixit autem serpens ad mulirem, ne quaquam morte moriemini. Sit enim Deus, quod in quocunque die comederitis ex eo, aperientur oculi vestri, et eritis sicut dii, scientes bonum et malum vidit igi turmulier quod bonum esset lignum advescendum et pulcrum oculis ac delectabile et tulit de fructu illius et comedit deique viro suo qui comedit et aperti sunt oculi amborum cumque cognovissent se esse nudos consuerunt folia ficus et fecerunt sibi per isomata et cum audissent vocem domini dei deambulantis in paradiso ad auram post meridiem abscondit se adam et uxoreius a facie domini dei in medio ligni paradisi vocavitque dominus deus adam et dixit ei ubi es qui ait vocem tuam audivi in paradiso et timui e o quod nudus essem et abscondi me. Cui dixit? Quis enim indicavit tibi quod nudus esses, nisi quod ex ligno de quo preceperam tibi ne comederes comedisti? Dixit que Adam, mulier quam dedisti mici sociam, dedit mici de ligno et comedi. Et dixit Dominus Deus ad mulierem, quare hoc fecisti? Que respondit, serpens decepit me, et comedi. Et ait dominus Deus at serpentem, quia fecisti hoc, maledictus es inter omnia animantia et bestias terre, super pectus tuum gradieris, et terram comedes cunctis diebus vite tue inimicitias ponam inter te et mulierem, et semen tuum et semen illius ipsa conteret caput tuum et tu insidiaberis calcaneo eius muliere quoque dixit multiplicabo erumnas tuas et conceptus tuos in dolore paries a filios et sub viri potestate eris et ipse dominabitur tui ade vero dixit quia audisti vocem uxoris tue et come disti de ligno ex quo preceperam tibi ne comederes maledicta terra in opere tuo in laboribus comedes ex ea cuntis diebus vite tue spinas et tribulos germinabit tibi et comedes herbam terre In sudore vultus tui vesceris pane, donec revertaris in terram de qua sumtus es, quia pulvis es et in pulverem reverteris, et vocavit Adam nomen uxoris sue Haeva. Eo quod mater eset conctorum viventium, fecit quoque Dominus Deus ade et uxori eius tunicas pelliceas et induiteos. Et ait, etce adam quasi unus ex nobis factus est, sciens bonum et malum. Nunc ergo ne forte mittat manum suam, et sumat etiam de ligno vite, et comedat, et vivat in aeternum et emisit eum Dominus Deus de paradiso voluptatis, ut operaretur terram de qua sumtus est. Eie citque Adam, et collocavit ante paradisum voluptatis cherubim, et flammeum gladium atque versatilem, ad custodiendam viam ligni vitae. Caput quartum. Adam vero cognovit uxorem suam hevam, quae concepit et peperit cain, dicens, posedi hominem per Deum, rursuquem peperim fratrem eius abel, Fuit autem Abel pastor ovium et Cain agricola. Factum est autem post multos dies ut offerret Cain de fructibus terre munera Domino. Abel quoque obtulit de primogenitis agregis sui et de adipibus eorum. Et respexit Dominus ad Abel et ad munera eius. Ad Cain vero et ad munera illius non respexit iratusque est Cain vehementer, et concidit vultus eius. Dixit que dominus ad eum, quare iratus es? Et cur concidit facies tua? Nonne si bene egeris recipies, sin autem male statim in foribus peccatum aderit? Sed sub te erit appetitus eius, et tu dominaberis illius. Dixit que caen ad abel fratrem suum, Egrediamur foras. Cumque, essent in agro, consurrexit Cain adversus fratrem suum Abel, et interfecit eum. Et ait dominus ad Cain, ubi est Abel frater tuus, qui respondit, nescio, num custos fratris mei sum ego? Dixitque ad eum, quid fecisti? Vox sanguinis fratris tui clamat ad me de terra nunc igitur maledictus eris super terram quo operuit os suum et suscepit sanguinem fratris tui de manu tua cum operatus fueris iam non dabide tibi fructus suos vagus et profugus eris super terram dixit que Cain ad dominum Maior est iniquitas mea, quam ut veniam merear. ecce eicis me hodie a facie terre, et a facie tua abscondar, et ero vagus et profugus in terra. omnes igitur qui invenerit me, occidet me. Dixique ei Dominus, nequaquam ita piet, sed omnis qui ociderit Cain septuplum punietur. Posuitque Dominus Cain signum, ut non interficere Teum omnis qui invenisse Teum. Egressusque Cain a facie Domini habitavit profugus in terra, ad orientalem plagam Eden. Cognovit autem Cain uxorem suam, quae concepit et peperit Henoc, et edificavit civitatem, vocavitque nomen eius ex nomine filii sui Henoc. Porro Henoc genuit Irad, et Irad genuit Maviael, et Maviael genuit Matusael, et Matusael genuit Lamech, qui accepit duas uxores, nomen uni Ada, et nomen alteri Sella, genuitque Ada Iabel, qui fuit pater habitantium intentoriis, atque pastorum, et nomen fratris eius Jubal ipse fuit pater canentium citara et organo sella quoque genuit tu balcain qui fuit malleator et faber in conta opera aeris et ferri soror vero tu noema dixit quo lame ca uxoribus suis ade et celle audite voce meam uxores lame auscultate te sermone meum quoniam oci virum in vulnus meum et adolescentulum in livorem meum septuplum ultio dabitur de Cain de Lamech vero septuagies septies cognovit quoque aduc Adam uxorem suam et peperit filium vocavitque nomen eius Seth dicens posuit mihi deus semen alio pro Abel quem occidit Cain sed et sed natus est filius, quem vocavit enos, iste cepit invocare nomen Domini. Caput quintum, hic est liber generationis Adam, in die qua creavit Deus hominem, ad similitudinem Dei fecit illum. Masculum et feminam creavit eos, et benedixit illis, et vocavit nomen eorum Adam, in die quo creati sunt vixit autem Adam centum triginta annis, et genuit ad imaginem et similitudinem suam, vocavitque nomen eius set, et facti sunt dies Adam, posquam genuit set octingenti anni, genuitque filios et filias, et factum est omne tempus quod vixit Adam, anni non genti, triginta et mortus est vixit quae quoque set centum quinque annis et genuit tenus vixit quae set postquam genuit tenus octingentis septem annis genuit quae filios et filias et facti sunt omnes dies set non gentorum duodecim mannorum, et mortuus est vixit quae vero enos non aginta annis et genuit cainan post cuius ortum vixit octingentis quindecim annis, et genuit filios et filias. Factique sunt omnes dies enos non genti quinque annis, et mortus est. Vixit quoque cainan septuaginta annis, et genuit mala leel, et vixit cainan posquam genuit mala leel octingentis quadraginta annis, Genuitque filios et filias, et facti sunt omnes dies cainan non genti decem anni, et mortuus est. Vixit autem malaleel sexaginta quinque annis, et genuit jared, et vixit malaleel posquam genuit jared octingentis triginta annis, et genuit filios et filias et facti sunt omnes dies malaleel octingenti nonaginta quinque anni, et mortus est. Vixitque iared centum sexaginta duobus annis, et genuit henoc, et vixit iared posquam genuit henoc octingentis annis, et genuit filios et filias, et facti sunt omnes dies iared non genti sexaginta duo anni et mortuus est porro henoc vixit sexaginta quinque annis et genuit matusalam et ambulavit henoc cum deo et vixit postquam genuit matusalam trecentis annis et genuit filios et filias et facti sunt omnes dies henoc trecenti sexaginta quinque anni ambulavicque cum Deo, et non apparuit, quia tulit Deus. Vixit quoque Matusala centum octaginta septem annis, et genuit lamec, et vixit Matusala posquam genuit lamec septingentis octaginta duobus annis, et genuit filios et filias, et facti sunt omnes dies Matusala non genti sexaginta novem anni, et mortuus est. Vixit autem Lamech centum octoginta duobus annis, et genuit filium, vocavitque nomen eius Noe, dicens, iste consolabitur nos ab operibus et laboribus manum nostrarum in terra, cui maledixit Dominus. Vixitque que Lamech posquam genuit Noe, quingentis non aginta quinque annis et genuit filios et filias et facti sunt omnes di eslamach septingenti septuaginta septem anni et mortuus est noi vero cum quingentorum esset annorum genuit sem cam et iafet caput sextum cumque capissent homines multiplicari super terram et filias procreassent Videntes filii Dei, filias hominum, quod essent pulcre, acceperunt sibi uxores ex omnibus quas elegerant. Dixicque Deus, non permanebit spiritus meus in homine in aeternum, quia caro est. Erunque dies illius centum viginti annorum. Gigantes altem erant super terram in diebus illis, postquam enim ingressi sunt a filii dei ad filias hominum, illeque genuerunt, isti sunt potentes a seculo viri famosi. Videns autem Deus, quod multa malitia hominum esset in terra, et acuncta cogitatio cordis intenta esset ad malum omni tempore, penituit eum, quod hominum fecisset in terra, et tactus dolore cordis intrinsecus, delebo inquit hominem quem creavi a facie terre ab homine usque ad animantia a reptili usque ad volucres celi penitet enim me fecisse eos NOE vero invenit gratiam coram domino hae generationes noe noe vir justus atque perfectus fuit in generationibus suis cum adeo ambulavit et genuit tres filios Sem, Cam et Japhet. Corrupta est autem terra coram Deo et repleta est iniquitate. Cunque vidisset Deus terram esse corruptam omnis qui peccaro corruperat viam suam super terram dixit ad Noe Finis universae carnis venit coram me repleta est terra iniquitate a facie eorum et ego disperdam eos cum terra fac tibi arcam de lignis navigatis mansium in arca facies et bitumine lineas intrinsecus et intrinsecus et sic facies eam tracentorum cubitorum erit longitudo arce quinquaginta cubitorum latitudo et triginta cubitorum altitudo illius fenestram in arca facies et incubito consummabis summitate meus ostium autem arce pones ex latere deorsum cenacula et tristega facies nea ecce ego adducam aquas diluvi super terram ut interficiam omnem carnem in qua spiritus vite est sub tercelum universa quae in terra sunt consumentur ponanque feidus meum tecum et ingredieri sarcam tu et filii tui uxor tua et uxores filiorum tuorum tecum et ex cunctibus animantibus universae carnis bina induces in arcam ut vivant tecum masculini sexus et feminini, de volucribus iusta genus sum et de in genere suo et ex omni reptili terre secundum genus suum bina de omnibus ingredientur tecum ut possint vivere tolles igitur tecum ex omnibus aesis quae mandi possunt et comportabis apud te et erunt tam tibi quam illis in cibo fecit igitur noe omnia quae preceperat illi deus Caput septimum. Dixit quo Dominus ad eum: Ingredere tu et omnis domus tua in arcam. Te enim vidi iustum cor a me in generatione hac. Ex onibus animantibus mundis tolle septena et septena masculum et feminam. De animantibus vero in mundis duo et duo masculum et feminam sed et de volatilibus celi septena et septena masculum et feminam ut salvetur semen super faciem universae terre ad ucenim et post dies septem ego pluam super terram quadraginta diebus et quadraginta noctibus et delevo omnem substantiam quam feci de superficie terre fecit ergo noe omniaque mandavera tei dominus. Eratque sexcentorum annorum, quando diluvi aque inundaverunt super terram, et ingressus est noe et filii eius, uxoreius et uxores filiorum eius, cum eo in arcam propter aquas diluvii. De animantibus quoque mundis et immundis, et de volucribus, et ex omni quod movetur super terram, duo et duo ingressa sunt ad Noe in arcam, masculus et femina, sicut preceperat dominus Noe. Cumque transissent septem dies, aque diluvii inundaverunt super terram. Anno sexcentesimo vite Noe, mense secundo, septimo decimo die mensis, Rupti sunt omnes fontes abissi manie, et cataracte celi aperte sunt, et facta est pluvia super terram quadraginta diebus, et quadraginta noctibus. In articulo diei illius ingressus est noe, et sem, et cam, et iafet filii eius, uxor illius, et tres uxores filiorum eius cum eis in arcam, ipsi et omne animal secundum genus suum universa aqua iumenta in genere suo et omne quod movetur super terram in genere suo cum tonque volatile secundum genus suum universae aves omnesque volucres ingresse sunt ad noae in arcam bina et ebina ex omni carne in qua erat spiritus vitae et quae ingressa sunt masculus et femina ex omni carne introierunt sic ut praeceperat ei deus et inclusit eum dominus deforis factumque est diluvium quadraginta diebus super terram et multiplicatae sunt aquae et elevaverunt arcam in sublime a terra vehementer enim inundaverunt et omnia repleverunt in superficie terrae porro arca ferebatur super aquas et aquae prevaluerunt nimis super terram opertique sunt omnes montes excelsi sub universo cielo quindecim cubitis alti or fuit aqua super montes quos operuerat consumt aquae est omnis caro quae movebatur super terram Volucrum animantium bestiarum omniumque reptilium quae reptant super terram universi homines et quanta in quibus spiraculum vite est in terra mortuo assumpt et delevit omnem substantiam quae erat super terram ab omine usque ad pecus tam reptile quam volucres celi et deleta sunt de terra remansit autem solus noe et qui cum eo erant in arca obtinue runtque aquae terra macentum quadraginta diebus caput octavum recordatus autem deos noe cum torunque animantium et omnium iumentorum quae erant cum eo in arca aduxit spiritum super terram et in minute sunt aquae et clausi sunt fontes abissi et cataracte celi et prohibite sunt pluvie de cielo reversaque sunt aquae de terra et untes et redeuntes et ceperunt minui post centum quinquaginta dies requievitque arca mense septimo vigesimo septimo die mensis super montes armenie at vero aquae ibant et decrescebant usque ad decimum mensem decimo enim mense primo die mensis apparuerunt cacumina montium cumque transissent quadraginta dies aperias noe fenestra marce quam fecerat dimisit corvum qui egrediebatur et non revertebatur donec sic carentur aquae super terram, et misit aquae columbam post eum ut videret si iam cessassent aquae super faciem terre quae cum non invenisset ubi requiesceret pes eius reversa est ad eum in arcam aquae enim erant super universam terram extenditque manum et apprehensam intulit in arcam expectatis autem ultra septem diebus alis, rursum dimisit columbam ex arca. At illa venit ad eum ad vesperam portans ramum olive virentibus foliis in ore suo. Intellexit ergo noe, quod cessassent aquae super terram, expectavitque nihil hominus septem alios dies et e misit columbam quae non est reversa ultra ad eum igitur sexcentesimo primo anno primo mense prima die mensis in minuta sunt aquae super terram et aperiens no tectum arce aspectit vidit quod exicata esset a superficie a terre mense secundo septimo et vigesimo die mensis are facta est terra. Locutus est autem Deus ad noe dicens, e gredere de arca, tu et uxor tua, filii tui et uxores filiorum tuorum tecum, cuncta animantia quae sunt apu te, ex omni carne, tam in volatilibus, quam in bestiis et universis reptilibus, quae reptant super terram educ tecum et ingredimini super terram crescite et multiplicamini super eam egressus est ergo noe et filii eius uxor illius et uxores filiorum eius cum eo sed et omnia animantia iumenta et reptilia quae reptant super terram secundum genus suum egressa sunt de arca edificavit autem noe altare domino et tollens de cuntis pecoribus et volucribus mundis obtulit holocausta super altare odoratusque est dominus odorem suavitatis et ait neco ultra maledicam terra propter homines sensus enim et cogitatio humani cordis in malum prona sunt ab adolescentia sua non igitor ultra percutiam omnem animam viventem sic ut feci contis diebus terre sementis et messis frigus et estus estas et iems nox et dies non requiescent caput nonum benedixit quod deus annoe et filii seius et ed dedixit ad eos crescite et multiplicamini et replete terram et terror vester ac tremor sit super conta animalia terre et super omnes volucres celi cum universis quae moventur super terram omnes species maris manu i vestre traditi sunt et omne quod movetur et vivit erit vobis in cibum quasi olera virentia tradidi vobis omnia excepto quod carnem cum sanguine non comedetis sanguinem enim animarum vestrarum requiram de manu contarum bestiarum et de manu hominis de manu viri et fratris seius requiram animam hominis cui cumque effuderit humanum sanguinem fundetur sanguis illius ad imaginem qui pedei factus est homo vos autem crescite et multiplicamini et ingredimini super terram et implete eam hec quoque dixit deus ad noe et ad filios eius cum eo ecce ego statuam pactum meum vobiscum et cum semine vestro post vos et ad omnem animam viventem quae est ad vobiscum tam in volucribus quam in iumentis et pecudibus terre cuntis quae egressa sunt de arca et universis bestiis terre statuam pactum meum vobiscum et neque aquam ultra interficietur omnis caro aquis diluvii neque erit de inceps diluvium dissipans terram dixit quod deus hoc signum federis quod do inter me et vos et ad omnem animam viventem quae est vobiscum in generationes sempiternas. Arcum meum ponam in nubibus, et erit signum federis inter me et inter terram. Cumque abduxero nubibus celum, apparebit arcus meus in nubibus, et recordabor federis mei vobiscum, et cum omni anima vivente quae carnem vegetat et non erunt ultra aquae diluvi ad delendum universam carnem eritque arcus in nubibus et videbo illum et recordabor federis sempiterni quod pactum est inter deum et omnem animam viventem universae carnis quae est super terram dixit quod deus ad noae hoc erit signum federis quod constitui inter me et omnem carnem super terram erant ergo filii noe qui egressi sunt de arca sem cam et iapet porro cam ipse est pater canaan tres isti filii sunt noe et ab his disseminatum est omnes genus hominum super universam terram cepitque noe vir agricola exercere terram et plantavit vineam bibensque vinum inebriatus est et nudatus in tabernaculo suo quod cum vidisset cam pater Canaan, verenda scilicet patri sui esse nudata non si duobus fratribus suis foras at vero sem et iafet pallium imposuerunt humeris suis et incidentes retrorsum operuerunt verenda patri sui faciesque eorum averse erant et patris virilia non viderunt et vigilans autem noe ex vino cum didicisset quae fecerat ei filius suos minor ait maledictus canan servus servorum erit fratribus suis dixitque benedictus dominus deus sem sit canan servus eius dilatet deus iafet et habitet in tabernaculis sem sicque canaan servus eius vixit autem noe post diluvium trecentis quinquaginta annis et impleti sunt omnes dies eius non gentorum quinquaginta annorum et mortuus est caput decimum haec sunt generationes filiorum noe sem ham et iafet natique sunt eis filii post diluvium filii Japhet Gomer et Magog et Madai et Javan et Tubal et Mosok et Tiras porro filii Gomer Ashenes et Rifat et Togorma filii autem Javan Elisa et Tarsis Cettim et Dodanim habis divise sunt insulae gentium in regionibus suis unus quisque secundum linguam suam et a familias suas in nationibus suis fili autem cam cus et mesraim et put et canaan fili cus saba et evila et sabata et regma et sabataha fili regma saba et dadan porro cus genuit a ipse cepit esse potens in terra et erat robustus venator coram domino Ob hoc exhibit proverbium, quasi nemrod robustus venator coram domino, fuit autem principium regni eius Babylon, et arac et acat, et calane in terra senar. De terra il egressus est assur, et edificavit Niniven, et plateas civitatis et cale. Resen quoque inter Niniven et cale, hec est civitas magna at vero mesraim genuit ludim et anamim et labim neftuim et fethrusim et hasluim de quibus egressi sunt filistim et captorim canan autem genuit sidonem primogenitum suum et eum et iasubeum et amorreum gergeseum heveum et araceum sineum et aradium Samareum et Amateum et post hac disseminati sunt populi Cananeorum factique sunt termini Canaan venientibus a Sidone Geraram usque Gasam, donec ingrediare Sodomam et Gomorram et Adamam et Seboim usque Lesa hi sunt filii Cam in cognationibus et linguis et generationibus terrisque et gentibus suis De sem quoque nati sunt patre omnium filiorum Heber, fratre Japheth maiore. Filii sem Elam et Assur et Arfaxad et Lud et Aram. Filii Aram Us et Hul et Geter et Mes. At vero Arfaxad genuit sale, de quo ortus est Heber. Natique sunt Heber filii duo, nomen uni Faleg, eo quod in diebus eius divisa sit terra, et nomen fratris eius Iectan, qui Iectan genuit Elmodad, et Salef, et Assarmot, et Iare, et Aduram, et Uzal, et Ecla, et Ebal, et Abimael, Saba, et Ophir, et Hevila, et Jobab, omnes isti filii Iectan, et facta est habitatio eorum demessa per gentibus usque sefar montem orientalem isti fili sem secundum cognationes et linguas et regiones in gentibus suis hae familia noe, iusta populos et nationes suas habis divise sunt gentes in terra post diluvium caput undecimum erat autem terra labii unius et sermonum eorundem cumque profici centur de oriente invenerunt campum in terra senar et habitaverunt in eo dixitque ad proximum sum venite faciamus lateres et coquamus eos signi habueruntque lateres pro saxis et bitumen pro cemento et dixerunt venite faciamus nobis civitatem et turrim cuius culmen pertingat ad celum et celebremus nomen nostrum antequam dividamur in universas terras descendit autem dominus ut videret civitatem et turrim quam edificabant filii adam et dixit ecce unus est populus et unum labium omnibus ce perunque hoc facere nec desistent a cogitationibus suis donec eas opere compliant venite igitur descendamus et confundamus ibi lingua meorum ut non audiat uno squisque voce ma proximi sui atque ita divisiteos dominus ex illo loco in universas terras et cessaverunt edificare civitatem et id circo vocatum est nomen eius babel quia ibi confusum est labium universae terre et inde dispersiteos dominus super faciem cunctarum regionum haec sunt generationes sem sem erat centum annorum quando genuit arfaxad biennio post diluvium vixit quæ sem postquam genuit arfaxad quingentis annis et genuit filios et filias porro arfaxat vixit triginta quinque annis et genuit sale vixitque arfaxat postquam genuit sale trecentis tribus annis et genuit filios et filias sale quoque vixit triginta annis et genuit heber vixit quae sale postquam genuit heber quadringentis tribus annis et genuit filios et filias vixit autem heber triginta quatuor annis et genuit faleg et vixit heber postquam genuit faleg quadringentis triginta annis et genuit filios et filias vixit quoque faleg triginta annis et genuit reu vixit quoque faleg postquam genuit reu ducentis novem annis et genuit filios et filias vixit autem reu triginta duobus annis et genuit sarug vixit quoque reu postquam genuit sarug ducentis septem annis et genuit filios et filias vixit vero sarug triginta annis et genuit nacor Vixitque Sarug postquam genuit nacor ducentis annis et genuit filios et filias vixit autem nachor viginti nove mannis et genuit tare vixit quen nahor postquam genuit tare centum decem et novem annis et genuit filios et filias vixit quae tare septuaginta annis et genuit abram et nachor, et aran hae sunt autem generationes tare Tare genuit Abram, Nacor et Aran, porro Aran genuit Lot, mortusque est Aran ante Tare patrem suum, in terra nativitatis sue, in ur caldeorum. Duxerunt autem Abram et Nacor Uxores, nomen Uxoris Abram Sarai, et nomen Uxoris Nacor Melca filia Aran, patris Melce, et patris Iesce. Erat autem Sarai, sterilis, nec habebat liberos. Tulit itaque tare Abram filium suum, et lot filium aran, filium filii sui. Et Sarai nurum suam, uxorem Abram filii sui, et eduxit eos de ur Chaldeorum ut irent in terram Canaan. Venerultque usque haran, et habitaverunt ibi et facti sunt dies stare ducentorum quinque annorum et mortus est in haran caput duodecimum dixit autem dominus ad abram e gredere de terra tua et de cognazione tua et de domo patris tui et veni in terram quam mostrabo tibi faciamque te in gentem magnam et benedicam tibi et magnificabo nomen tuum et risque benedictus benedicam benedicenti bustibi et maledicam maledicenti bustibi atque in te benedicentur universae cognationes terre egressus est ita quae abram sicut ut praecepera dominus et ivit cum eo lot septuaginta quinque annorum erat abram cum egrederetur de haran Tulitque Sarae, usorem suam, et Lot, filium fratris sui, universamque substantiam quam possederent, et animas quas fecerant in haran, et egressi sunt utirent in terram Canaan. Cunque venissent in eam, per transivit Abram terram usque ad locum sicem, usque ad convallem illustrem. Cananeus autem tunc erat in terra, Apparuit autem Dominus ad Abram, et dixit ei, Semini tuo davo terram hanc, qui edificavit ibi altare Domino, qui apparuerat ei. Et inde transgrediens ad montem, qui erat contra orientem Betel, tetendit ibi tabernaculum suum, ab occidente habens Betel, et ab oriente hai, edificavit quoque ibi altare Domino, et invocavit nomen eius per rexitque abram vadens et ultra progrediens ad meridiem facta est autem fames in terra descenditque abram in aegyptum ut peregrina re turibi prevaluerat enim fames in terra cumque prope esset ut ingrederetur a aegyptum dixit a sarai uxori sue novi quod pulcra sis mulier et quod cum vider in te Aegypti dicturi sunt uxor ipsius est et interficient me et te reservabunt di cargo obsecro te quod soror mea sis ut bene sit mihi propter te et vivat anima mea ob gratiam tui cum itaque ingressus esse tabram a Aegyptum Viderunt Aegypti mulierem quod est pulcranimis, et annuntia verunt principes faraoni et laudaverunt eam apud illum et sublata est mulier in domum faraonis abram vero bene usi sunt propter illam fuerunque ei oves et boves et asini et servi et famule et asine et cameli flagellavit autem dominus faraonem plagis maximis et domum meius propter Sarai uxorem Abram vocavitque Pharao Abram et dixit ei quidnam est hoc quod fecisti michi quare non indicasti quod uxor tua esset quam ob causam de esse sororem tuam ut tollerem eam michi in uxorem nunc igitur ecce coniux tua acipe eam et vade praecepit quo farao super abram viris et deduxerunt eum et uxorem illium et omnia quae habebat finis partis prime